طيب. بسم الله والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع مقام العلماء العاملين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشافعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أما بعد. المحترم مدير العام Lentera Hati, Mahat Lentera Hati Al-Islami, Syekhuna Abah Muazzar Habibi Mata'alallah Bituli Hayatih wa nafa'na biulumi Bidarain. Amin. Wa muhtaram bi'aqatil khusus Fadilatul Syekh Abdul Aziz Hafizahullah wa wafaqahullah bi at-taqwa wa al-muhtaram jami'u asatiz Mahat Lentera Hati hadanallah wa iyana wa iyyakum bisiratul mustaqim. Amma ba'd. Alhamdulillah fi hadha as-sabah وبرنامج اليوم لقاء مفتوح والتشجيع التنشيط مع فضيلة الشيخ عبد العزيز والتعارف بأساتذة معهد التراهاتي الإسلامي بعنوان أهمية التربية والتعليم في نهضة الأمة والدعوة الإسلامية. ولكن قبل ذلك هيا بنا وهي نفتتح برنامجنا في هذا الصباح بقراءة البسملة. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلاوة ما تيسر من القرآن سيتلوها الأستاذ الصالحين، سيتلو من القرآن بالإمام النافع بقراءة الإمام النافع من رواية الإمام القارئ والورش، فعليه أن يتفضل مشكورا مأجورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وجنات
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. موعظة الحسنة والإرشادات فضيلة الشيخ عبد العزيز حفظه الله ووفقه الله بالتقوى، عليه أن يتفضل مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الكرام والمحترم مدير عام لمعهدنا، معهد لنتر hati الإسلامي، دكتور أبا مهزار حبيبي حفظ الله ورعاه، وفضيلة الشيخ الكرام المحترم دكتور عبد العزيز حفظ الله ورعاه، كذلك ضيفنا الكريم الشيخ Faris Bages حفظ الله ورعاه، وجميع الرؤساء بالمعهد أو بالمؤسسات
وأساتذة والأستاذات الكرماء والكريمات. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى آخر الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن استنى بسننه ونهج بنهجه إلى قيام الساعة. اللهم اجمعنا مع الصالحين مع أهل الجنة في هذا اليوم المبارك، في هذه الفرصة الثمينة والسعيدة. جاءنا ضيف كريم من مكان بعيد، أستاذنا وشيخنا الشيخ عبد العزيز. استمعنا معنا في هذا اليوم في هذا الوقت. أول شيء طبعا هذا من نعمة الإسلام الذي جمعنا الأمة الإسلامية من أرض مختلفة. Hari ini kita bahagia bertemu, berkumpul bersama tamu kita yang mulia di tempat yang jauh di sana, di merupakan umat Islam, mempertemukan umatnya dari berbagai negara. Insyaallah hadal yawm Syekhuna Syekh Abdul Aziz la yakun ghariban binisbah lana. Beliau tidak asing bagi kita. Hadara ila hadzal ma'had marrah as-sabiqah wa insyaallah sawfa yahdur marrat adidah fil mustaqbal. Beliau sudah hadir, beliau bukan tamu asing, beliau sudah hadir dulu dan insyaallah akan hadir terus ya untuk ikut yakun ma'ana yatumu ma'ana huna di tatwir hadal ma'had. Hadal ma'hadukum Syekh. Jadi ini juga pondoknya Syekh Abdul Aziz yang punya tanggung jawab untuk dimajukan. Insyaallah min juhdihi wa min raghbatihi di tatwir hadal ma'had sayakum bihi ma'a zumala'una aidan fi Saudi insyaallah. فهذا اليوم إن شاء الله نستمع منه نصيحة غالية، نصيحة مفيدة لنا إن شاء الله، كيف نحن هنا الذين نقوم بواجباتنا في هذا المعهد نقوم أو نؤدي هذه الأمانة، الأمانة الصافية، الأمانة الثمينة، الأمانة الغالية من الله سبحانه وتعالى من أجل هذه الشباب، من أجل هذه الأمة المستقبل الإسلام في إعلاء كلمة الله ونشر الدعوة الإسلامية. Saya bagi. Abdul Aziz, insyaallah pada hari ini akan berikan nasihat yang berharga untuk kita semua. Kita yang punya amanah, kewajiban di sini untuk juga nanti bersama Abah, bersama semua keluarga besar Intar Hati untuk kita membina umat ini, generasi muda ini untuk menegakkan kalimat ilahi, kalimat Allah Subhanahu wa taala tegak di bumi ini dengan setinggi-tingginya. Fala nutil al-kalam, nu'ti al-fursa mubasyarah ila fadilatihi wa nastami' minhu hikam wa kalimat al-ghaliyah min fadilatihi. Tanpa mempanjang kalam, kita berikan kepada beliau, kita dengarkan nasihat-nasihat yang baik untuk kita dengarkan dan kita amalkan dalam kehidupan kita. Wa li fadilati al-waqtu wal makan mufaddal ilayhi. Tafadhal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. أولا أنا أشكر مدير المعهد الدكتور حبيبي وأستاذ
أستاذ سقمان ما شاء الله تبارك الله، أمس كان في الباخرة واليوم موجود معنا، هو لا يأخذ استراحة. Yang pertama-tama hormat kami sampaikan kepada Mudir Am Madrasah Lentera Hati, Abang Muazzar, juga saya. Tadi malam di kapal, sekarang di sini. أيضا أشكر أخي وأستاذنا الشيخ فارس باقيس. Dan juga terima kasih kepada Ustadz Syekh Faris Bagis. أولا أنتم لا تعلمون هذه الأرض كانت حلم أول ما زرت الشيخ فارس باقيس، وهو من دلني جزاه الله خير الجزاء على هذا المكان لبناء مدرسة. Kalian mungkin belum mengetahui kalau tanah ini dulu Syekh Faris lah yang menunjukkan saya untuk saya berikan kepada siapa yang pantas untuk saya berikan tanah wakaf. والحمد لله اليوم رأيت الحلم تحقق ونرى وجوه طيبة ومبنى عام. Dan hari ini saya melihat mimpi ini terrealisasi dengan melihat wajah tanah ini menjadi tanah yang indah dan bagus. الحمد لله. الجزء البسيط انتهينا منه وهو بناء المدرسة. الجزء الأهم والأصعب هو تدريس الطلاب وهو الجزء عليكم الآن. Fase pertama untuk membangun sekolah sudah kita lalui. Tapi ada fase yang lebih sulit dalam bagaimana untuk membina generasi penerus bangsa, penerus Islam agama ini. المعلمون والمعلمات هم يعني أشرف المهن وأفضل المهن، هم من يصنع المجد والتاريخ. Guru, para muallim adalah kita sebut guru adalah merupakan profesi yang paling mulia karena di tangan mereka lah kemuliaan umat. وإن شاء الله سوف يعني تؤتي أكلها هذه المدرسة، ويعني نرى ثمراتها بجهدكم أنتم. Dan insya Allah madrasah ini Lentera Hati akan memberikan gizi-gizi bagi generasi umat ini dan akan melihat buah-buahnya di masa yang akan datang. من صنع الآن الطائرة من صنعها كان طالبا، ما كان يعني مهنة ثانية، بدأ طالبا وتعلم وفهم وصنع الطائرة. Siapa yang membentuk daripada santri-santri ini menjadi seorang santri, menjadi seorang penuntut ilmu, sehingga nanti ke depan dia bisa membuat, menciptakan pesawat. انظروا إلى الطلاب كمشروع، أي طالب انظروا له كمشروع ناجح، ولا تنظرون على أساس أنه طالب، انظروا على أساس أنه مشروع سوف يصنع الفرق، سوف يصنع المستقبل وبهمتكم أنتم. Lihatlah para generasi, para santri, para pelajar-pelajar ini adalah sebagai proyek yang sukses, bukan hanya sekedar sebagai santri-santri biasa yang itu tidak akan bisa terwujud tanpa dari usaha dan upaya yang keras dari kita semua, dari antum-antum. الكل معه، كلكم تملكون جوال، من صنع الجوال كان طالبا وتخرج، وخلف الطالب هذا مدرس ينظر إليه ويتابعه حتى تخرج وتفوق وصنع الجوال. كلكم يعني تذكروا هذا المثل، معكم جوال تنظرون إليه وتنظرون إلى الطالب على أساس أنه مشروع ناجح، تنجحون الطالب بكل ما أوتيتم من قوة لكي ينجح ويصنع الفرق والمستقبل من هذه المدرسة البسيطة. Lihatlah ke apa yang sekarang kita lihat di depan kita, HP ini adalah merupakan investasi dan usaha daripada guru, sehingga mereka bisa
menciptakan atau membuat HP-HP ini. Mereka adalah dari usaha-usaha dan guru-guru yang mengajarkan mereka. ولكي نصنع الفرق لا بد من الترتيب. أولا الترتيب هو أهم شيء. Dan untuk kita bisa mulai dengan bagus, kita harus membuat aturan. Dan aturan yang pertama yang paling pokok adalah يعني قبل أن تناموا في الليلة، يعني في الليل تكتبون ماذا ستصنعون في اليوم الغد، الأهداف قبل أن تنامون. يعني تأخذ عهد على نفسك، سوف أعلم الطلاب هذه المهارة، تكتبها وتنظر إليها قبل أن تنام. هذه langkah yang pertama sebelum tidur, tulislah di diary atau di catatan apa yang akan saya lakukan besok, apa yang saya mengajarkan kepada santri-santri pada siswa besok. وخير ما تبدون به صباحكم القرآن الكريم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Dan pada pagi harinya, sebaik-baik yang kita mulai adalah kita mulai dengan baca Al-Quran. Sebaik-baik perbuatan adalah memulai dengan membaca Al-Quran. Karena siapa yang membaca Al-Quran itu sebaik-baik daripada yang kita mulai. النبي صلى الله عليه وسلم يقول المؤمن القوي خير إلى الله وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، أو كما قال. Rasulullah bersabda, sebaik-baik kalian adalah barang siapa yang mengajarkan Al-Quran dan melakukan kebaikan-kebaikan pada Allah Subhanahu wa taala. الطالب في أيديكم تقدرون تصنعونه، وهو صغير يعني يتشكل كيفما تشاءون. فنحتاج منكم الهمة لتصنعون طالب قوي وطالب مجتهد. Dan para siswa adalah di tangan kalian. Bagaimana para siswa menjadi baik atau tidak tergantung daripada tangan-tangan para guru dan para muallim. ولا تستطيع صناعة الطالب إلا أن تكون قويا، كل إناء بما فيه ينضح. لا تستطيع صناعة الطالب إلا أن تكون قوي ومجتهد. Dan kita tidak akan mampu untuk mencetak para santri, para siswa yang kuat kecuali dengan kekuatan kita dan usaha yang sungguh-sungguh. يعني كلكم عندكم مختلف مواضيع، فيزياء، رياضيات، قرآن، كلها، وهذه كلها تنفع الأمة الإسلامية لنكون قوة مسلمة قوية. Dan kita masing-masing punya profesi, punya kemampuan yang berbeda-beda, punya tugas yang berbeda-beda. Ada yang bertugas mengajarkan fisika, geologi, atau yang lainnya, dan masing-masing punya peran untuk bisa menguatkan para siswa melalui perbedaan yang kita miliki ini. يوجد مثل عربي: فاقد الشيء لا يعطيه. فاقد الشيء، إذا المدرس لا يعرف ولا هو متقن سوف لا يستطيع إعطاء الطلاب المهارة. Ada kata hikmah, kata muda mengatakan bahwa orang yang tidak mempunyai apa-apa tidak akan bisa memberi sesuatu. Nah, maka kita yang punya kemampuan ini, maka marilah kita tularkan kepada anak-anak kita dari apa yang sudah kita miliki, dari kemampuan yang kita punya. لذلك يعني أنا أرى وجوهكم فيها الحماس، وأرى في وجوهكم القوة لصناعة جيل طيب. Saya melihat di wajah-wajah kalian ini ada semangat, ada masa depan, ada semangat untuk bagaimana mencetak generasi-generasi yang kuat ke depan. ما شاء الله تبارك الله. يعني نحتاج بس الترتيب، يعني نرتب الأهداف السنوية مع الدكتور مهذر والدكتور الأستاذ سكمة، ترتبون ماذا يحتاج الطالب أن يدخل نهاية السنة، وفي تقييم يعني مستمر كل شهر كل كذا، يعني ترتيب معين لكي يتقن الطالب الأهداف.
هذه جدا مهمة، رؤية الأهداف بشكل مستمر للمعلم، يرى الأهداف بشكل مستمر. Yang kita butuhkan adalah bagaimana kita mengatur bagaimana ke depan kita bisa untuk mengagendakan agenda-agenda yang baik untuk masa depan anak-anak atau generasi bangsa ini. والأهداف نوعين، هدف بعيد المدى نهاية السنة، وهدف قريب المدى وهو كل يوم تكتب ماذا تريد أن تعلم الطالب قبل أن تنام، وفي الصباح تقرأه وتتجه إلى الفصل لتعليم الطلاب هذه المهارة. Tujuan ke depan ada dua, ya. Ada yang jauh, ada yang dekat, dan masing-masing harus kita buat agenda yang baik dan yang rapi. خير الكلام ما قل ودل. سوف نختم، وقبل أن أختم نقطتين. الأولى أشكر كلكم على وجودكم وتواجدكم هنا، هذه يعني كرما منكم وفضلا منكم. Sebaik-baik perkataan itu adalah yang sedikit tapi yang mengandung makna. Dan yang pertama, sebelum saya tutup, yang pertama yang saya ucapkan kepada antum semuanya adalah terima kasih atas sambutan, atas penghormatan. Kehadiran antum ini memberi saya penghormatan yang sangat tinggi. يا والنقطة الثانية، لا تنسون أن من صنع الجوال كان طالبا. انظروا إلى هواتفكم واعلموا أنكم سوف يعني تصنعون طلاب يصنعون المجد يوميا. انظروا، وهذا آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Dan yang kedua, sekali lagi saya ingatkan, lihat HP, siapa yang buat HP itu? Adalah kalian-kalian, para ustadz, para muallim yang bisa mengeluarkan orang-orang yang bisa membuat HP. Dan saya akhiri, alhamdulillah. شكرا لكم. Ya, selanjutnya bila ada yang mau ditanyakan ke Syekh Dr. Abdul Aziz, diberikan kesempatan. يلا ارفع يديك. Syekh Islam. هذا من تقرير مصر. الإسلام الشريف. تفضل. دون مقدر أظن. يعني صوت ماشي. بارك الله عليكم شيخنا. كلامكم نافع جدا لنا، الحمد لله. أنا اسمي محمد وأنا جديد في المدرسة. نعم. Nama saya Muhammad. Saya baru mengajar. Nah, وأنا سأسمع. terima kasih. أيوة. Thank you. والسؤال يعني لاحظنا الطلاب في اليوم يعني ليس كطلاب الماضي، يعني هيئتهم وكل هذه الأشياء نراهم يعني في فرق طبعا بعيد جدا. طيب، أنا حوالي أدرس لم يكن سنة كاملة، أنا ما زلت يعني ألاحظ كل هذه الأشياء، لكن في عندي مشكلة. يعني كيف نحن كالمعلم يعني كالمدرس كيف يمكن أن نحفز طلابنا في ظل التحديات الحادثة. Nah, saya nanya apa perbedaan sikap gitu ya, lingkungan yang membuat kok murid-murid kita itu nampaknya berbeda gitu ya dengan pendidikan zaman dahulu gitu. Jadi faktor yang menurut saya membuat hal ini berubah adalah hadal jihaz. Yani ma ra'yukum at-tullab yani yataghayyaruna bihadal jihaz. Nah, soal kaifa an-nahfiz? Gimana kita memotivasi tulab kita untuk terhindar dari atau fokus terhadap hal ini gitu. Syukran. فهم سؤال إن شاء الله. أيوة حياك الله أخوي محمد، ما شاء الله عليك، أنت اجتهدت وتخرجت من الأزهر ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. وما يتخرج من الأزهر ويتعب إلا شخص قوي،
والمشكلة البسيطة حق الطلاب تستطيع إن شاء الله أن تتغلب عليها أنت والمدرسون كلهم. فيحتاج كذا خطوة. الأولى منها يعني أنك يعني تحاول شد انتباه الطالب بالتقرب منهم وحفظ أسمائهم والسلام عليهم وترحيب يعني keep attention، يعني تجعلهم ينتبهون إليه. Ya, yang pertama, terima kasih Ustadz Muhammad Irsan, alumni Al-Azhar. Al-Azhar insya Allah kuat ilmunya. Terkait dengan pertanyaannya, permasalahan anak-anak kita, siswa terkait dengan gadget, maka ini adalah yang paling utama bagaimana kita bisa memberikan contoh. Kemudian selalu kita melakukan pendekatan kepada mereka agar supaya mereka tidak terpengaruh dengan HP, dengan teknologi yang sedang yang sedang mereka pegang saat. الجوال هذا آفة، يعني هو فعلا فيه أشياء خبيثة وأشياء طيبة، وربما خبثه أكثر من طيبه. HP ini ada sisi yang positif, ada sisi yang negatif. Maka perlu pendekatan dari kita, pendekatan yang intensif untuk bisa menghasilkan yang positif. ولكن لا نستسلم، يعني نحاول مع الطلاب بشكل مستمر حتى يعني نشد انتباههم ونغير هذه الباد هابت، العادة السيئة negative. Kita jangan pernah menyerah dengan tantangan ini. Maka yang paling penting bagi kita adalah bagaimana senantiasa menjaga, mengawasi anak kita untuk dari hal-hal yang negatif. وثق تماما أنه يعني بالدعاء والتوكل على الله وصدق النية والإخلاص، لأن دين الإسلام صالح لكل زمان ومكان. Dan pastikan bahwa kita doakan mereka untuk keselamatan, untuk keamanan, karena doa itu adalah merupakan yang paling utama, dan insya Allah Islam itu adalah berlaku dan sesuai pada setiap zaman. يعني المستقبل أيضا سوف يأتي تكنولوجي أكثر من هذا، فلذلك إسلام الله جل وعلا حينما نزل الدين الحنيف وقال في القرآن اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الإسلام صالح لكل زمان ومكان. إذا اتبعنا الإسلام نجحنا على كل عدو. Mungkin ke depan kita akan mendapatkan tantangan yang lebih berat lagi. Kalau sekarang sudah berat, ke depan akan lebih berat lagi. Tapi Islam akan senantiasa sesuai dengan zaman dimanapun, dengan tempat manapun. Islam adalah merupakan agama rahmat untuk alam. Selama ketika Allah mengatakan telah aku ridho, telah aku sempurnakan nikmat atas kamu sekalian, dan aku ridho terhadap Islam menjadi agama kalian. شكرا لسؤالك. هل يوجد سؤال آخر؟ ناخذ. Ada lagi yang bertanya? Bela Indonesia, laban. Bela Indonesia, buat orang Indonesia. Bela English. This is Nabila, why English? Yes, chef. Speak English also. Udah mazra'ah. تفضلي. يعني عندكم مشكلة؟ Rida, tapi Ustaz, Alan, Pak Rizal, betul. Saya Samsul, Basri. Saya Ubedillah.
سؤال قوي قوي. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin apa? Terima kasih. Saya Abdul Aziz. Terima kasih banyak semua dan sekali lagi. Ia untuk menyampaikan suatu pertanyaan. Tadi sudah disampaikan santri itu, maksudnya keberhasilan santri itu terletak pada guru. Dan tentunya untuk mendukung guru itu kita butuh sesuatu yang namanya pendanaan tadi. Tadi sudah disampaikan guru menciptakan HP. Tapi karena kita adalah bangsa menggunakan, mohon semuanya bisa diperbantukan untuk pendanaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فهمت السؤال؟ فهمت السؤال يعني؟ أنا أحتاج مترجم. كما قال الشيخ عبيد الله، سمعنا من كلماتك يعني من نصيحتك أن الطلاب يتعلق بالمدرسين بالمعلمين، والمعلمون لا يستطيعون أن يؤدوا واجباتهم إلا بالمال بالأموال. وكيف نحصل على هذه الأموال من إخواننا المحسنين المتبرعين؟ تفضل. الجواب في القرآن الكريم: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك. خير من المال الباقيات الصالحات. إن شاء الله يعني إذا رأينا مخرجات المدرسين ورأينا المتخرجين تفوقوا في التعليم وكذا، إن شاء الله ننظر إلى ما هو بعد ذلك بمشيئة الله. Ya, tadi dijawab beliau kebetulan, dan kita semua kalau melihat dari potensi alumni pondok ini dan melihat dari semangat para guru ini, insya Allah kita akan usahakan. Kita akan usahakan kesejahteraan. Ya, dibahas belum? Insya Allah. Tadi kan sudah juga saya sampaikan ke beliau, insya Allah beliau tidak hanya saat ini atau kemarin, tapi akan selanjutnya akan berjuang bersama kita membesarkan pondok ini. Kebetulan ya ada qabla kalimatik yani anna Syekh Abdul Aziz laysa faqat ihtimamuhu hadhihi al-marra aw marra sabiqah, walakin fil mustaqbal takun ma'ana في تطوير هذه المدرسة. نعم نعم، هذه المدرسة تعني لي الشيء الكثير، يعني والمدرسون هم أساسها، هم الأعمدة والفاونديشنز وأساس هذه المدرسة. المباني لا تعني شيئا والمال لا يعني شيئا، لأن كل هذا سوف يذهب وسوف يبقى الطالب المثمر والطالبة المثمرة التي تصنع الفرق. Ya, insya Allah beliau akan usahakan. Para guru adalah merupakan investasi yang paling mahal. Jadi kalau uang bangunan akan hilang lenyap, tetapi ilmu akan terus kekal abadi. Maka insya Allah kita akan upayakan. أيوة، إذا أحد عنده أسئلة يعني هذول هم يعني من سوف يصنعون المستقبل. Ya, ada lagi pertanyaan? Ustazah? Ustazah. قاعد ترى من دي شيخنا الكريم عبد العزيز قال أستاذ رضا هل هناك المنحة أن نواصل بالجامعة في السعودية؟ في جامعة أم القرى، الجامعة الإسلامية، يوجد تقديم، ويعني إن شاء الله أنا سوف أشارك الرابط اللينك مع الدكتور ومع أستاذ سوفا لتقدموا إليه، ولكن لا بد أن يكون الطالب يعني متمكن من درجاته وعلومه، لأن يوجد اختبارات. Ya,
ada berapa kesempatan beasiswa, ada di Puro, ada di Jeddah. Nanti insya Allah saya akan bantu melalui link. Nanti insya Allah nanti yang penting catatannya harus punya kemampuan sama dalam bahasa. خلاص ندخل الأخوان. يعني شكرا جزيلا للدكتور مهدر والدكتور أستاذ سكمة وباقيس، والشكر لكم أنتم من سوف يصنع المستقبل القريب إن شاء الله. أنا أتطلع بكل شوق وأنتظر الأخبار الطيبة لكي أسمعها من طلابكم طلاب المستقبل. شكرا لكم. Bisa sekian, asal sekian. Ya, terakhir terima kasih kepada Dr. Abang Fajar Habibi, kepada Sukma, kepada antum semuanya, ya, yang kami tunggu ke depan berita-berita yang baik, berita-berita yang menggembirakan, keluarkan satu-satu yang dekat. Kita نختتم هذه الكلمات من فضيلته وأفوض الميكروفون إلى مقدم البرنامج. Saya serahkan kembali mikrofon kepada MC dan Muslim. Syukran, jazakumullah khair, Syekhna Abdul Aziz. Cara selanjutnya doa yang insya Allah akan dibawakan oleh Ustaz Haji Ijtihad kepada beliau Kapten Fadal Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin apa? Lebih barakah acara, mari kita sama-sama berdoa. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultan. Allahumma shalli ala nuril anwar, sirril asrar wa tiryaqil aghyar. مفتاح باب اليسر سيدنا ومولانا محمد. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة فتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. غفر الله لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير المصلاة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم والعمل وخير الثواب وخير الحياة والممات. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرة غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan berakhirnya doa tadi maka berakhirlah susunan acara kita pada pagi menjelang